Pas madihita saluhutna di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Jupa mamusehita di Bibel Suara Bahasa Batak Toba, imana tersurat di buku Pesalmen bidusia puluh opat, mamuka mai sian ayat 12 sahat ro di ayat 20 songonon mahatani di Batak. Marhana lopon panguru pini de Batak. Mertua mabawa napi sangmu ale Jehovah, jala napi nodam marhite sian patikmu. Asa di pasonako ibana maradopon akka ari hina mago, pai masih dong hina ligo dong tubar jahati. Aidang tagamon bolokono di Jehovah anggo bangsona, manang tadi kononna parjabaronna. Aisai mulang tu hati gorado uhum, jadi ihun tonon di sudea kanati goroha maibana. Tungi sema dong aku hehe mangalo aka parjahati, tungi sema mangudi honau mangalo aka siulahon hajahaton. Sura unang Jehovah gabi pangurupiod diau, ratung nang mangulaon todiku di tano hasonangan. Molo di dokrohaku tarsuladit mapatu, jadi disadi asini roham doau ale Jehovah. Dihinadiak ni holso ni rohaku di bagasan, sai di pasabam aka pangapoin dotodiku. Tung tagamon masa tahi hodohot habang sani hamagoan, napa jadi halo jaon tadda tu patik hian. Sai marluhuti donasi datu mahi todini partigor, jala mudar naso marpipot ditorui nasida. Alai Jehovah do gabi partano batoan diau, jala di batakku gabi dolok batu haporusakku. Jala ibana pasuang tu nasida hajahaton nasidai, jala siap ponon nado nasida di bagasan hajahaton nasidai, siap ponon di Jehovah de batata do nasida sogot. Amin. Mulia tema di Tuhan.